Changsatai nisoenggipa sakantikon salgro salaram A·chik koborona rimchaksoa, koborrangko sulsul na·simangna parakatenga. Bang·gija antirangna skang mangmang 23 aro 21 Nagawapara GHADC constituency-ni a·jao ga·akgipa Bimahal area-o songdonggipa jatrang bang·a neng·nikaniko man·engachim. Jekon District Council ia a·ja ba biaprangko a·kange dingtang dingtang company-rangko ra·bae bagan bari dakna chanchiengachim. Jekai Israelni Agriculture Farming, IRBN Camp aro Solar Park ra·bana manchisoani gnangchim. Indiba ian area-o songdonggipa ba Bimahal a·jao dongsoenggipa manderangna bang·a neng·nikaniko man·engachim. Maina iano Meghalayako Assam a·dokoniko bak dakna skangan 1952 bilsi intalan ia songdong a·chae an·tangtangna nokkap a·damko kangso man·aha aro janggitangna bagan bariko dakso man·ahachim ine All India Garo Union-ni President Shri John Pilar A Sangma seachi parakataha. Una agreba District Council-ni janapatani gitade jean Bimahal area-o songdonggipa nokantini ba kanaprako rupees 20,000-ko bigasao gamna nanggen ine janapa dongachim, indiba cholgrigipa nokdangrangnade bilongen neng·nikani ong·achim. Uni gimin Bimahal area-o neng·nikenggipa manderangna tom·tomaniko aro naljokaniko on·china ine da·o District Council-ni rikenggipa Executive Committee, CEM aro Deputy CEM-ko gronga baksa seachi mol·molangaha ine All Bimahal Area Citizens Forum-ni Secretary Shri John Pilar A Sangma janapataha. Mijal salni bako Hynniewtrep Territorial Integrated Organization Meghalaya Government-ko pilak nanggijagipa manianirangko dontongchina jekon uamang nangai nangjai organize ka·engachim, uani bidingo a·dokni skotong Minister Conrad K Sangmana uarangko dontongchina gita memorandum-ko on·angaha. Unbaksana SSA teacher-rangni man·kugijagipa salary-rangkoba ta·rake on·china dabiangaha. Skigiparang jemangan salary-rangko man·kujaengachim, uamang neng·nikaniko tangka paisani gita man·engaha. Skigiparangni neng·nikaniko serious ong·e ra·china mol·molangaha. Aro skigiparangni a·selsa pilakan tangdoaniko man·a ineba aganaha. Uni gimin nanggija manianirangko dontonge government skigiparangni dormaharangko on·na nanga ineba organization-ni dilgiparang aganaha. Ïa ka festival kine kita ka pisa kami, ka balei pat kim pyndonkam shaba dei ke. Ba man la ka por hi, ba ngi tip ba lada ka sorkar ka bei pisa ka dei ban pynkyntiew ïa ka tourism kine kita. Ym dei ba ngi pyrshah ïa ka tourism. Ngi sngewtynnat ba dei ba bun kiba ïoh kam ïoh jam. Hynrei ngi da la peit kine ki festival kiban wan mynta ha kane ka khlam kaba long pandemic, kan ym ngot eh kita ki tourism ban wan. Kam nym promote ïa re, ïa ba mynta u snem hi. Ïa ban ju jia teng ki festival. Any kind of festival, kaba bei tyngka hi da ka government. Ym long ta tip ki ba mynta u snem. Am ïa kaba mynta u snem te kumno naduh ka Cherry Blossom kan sdang beit ter ter. Ïa ka festival ba mynta. Te kum kum kito kiba shu teh kai ki light kine ki kito kito kiba shu pynsyrwa kai ki pisa kan. Te na ka liang jong ngi ngi dawa beit ba dei ban pynbiang sha ïa ka jingdonkam u paidbah khnang ba kine ki ma ngi lei ngi la dei ki student balei ngin neglect ta. Wat te kine kiba synshar hangne kiba shong kiba don ruh hapoh ka MDA led by NPP government. Ma ki ruh tharai lada ki ïa ki la dep pynshah hikai da ki nonghikai te balei pat ki leh klet. Ba ka la mih ruh ki kyntien ba ong ka balei ka HITO ka dei ka ki nonghikai ngi ong em ngi dei ki student kiba la shah hikai. Te kumno ngin klet. Haba haduh mynta mynne ngi nang ban kren ngi nang ban thoh pynthar. Dei lyngba ki nonghikai. Te ma ki ki dei ki trai ki jong ngi te ngi pat kum kita ki khun kiba ngi la nang la stad ngi wan sha kane ka sienjam khnang ban ïakren ba ka sorkar ba kan leh ei halor jong ki. Bad u Conrad u mynta kane ka dep u la kren u ong ba kane ka dei ka central subject. Hynrei ngi la wad bniah ba ngi la don ka source information. Sakgittam Rajabala, Mawryngkneng aro Mawphlangni gital seoka man·gipa member-rang November 5 tariko Meghalaya Legislative Assembly-o chapatako man·aha aro ku·mikchetaniko dakangaha. National People's Party-ni MLA-rang, UDP-ni political dilgiparang, Congress MLA HM Shangpliangba ia tom·anio bakko ra·angtokaha. Mawryngkneng MLA Pynïaid Sing Syiem, Mawphlang MLA Eugeneson Lyngdoh aro Rajabala MLA Abdus Saleh uamangni constituency-rango kamrangko ka·anggnok ineba parakataha. Good evening, sir. I, Muhammad Abdul Saleh, I, Muhammad Abdul Saleh, having been elected a member of the Legislative Assembly do swear in the name of God that I will bear the true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Thank you, sir. Yes, sir. I, I, Shri Konyak Singh Syiem, having been elected a member of the Legislative Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Thank you. Now I will call Shri Eugeneson Lyngdoh. I, I, Shri Eugeneson Lyngdoh, having been elected a member of the Legislative Assembly, do solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Gital gital koborko niksona gita aro name tarie ma·sina sikode www.garoinsot.online-ona napange nina gita man·gen. Da·alsalni koborrang ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitela.